Svo tökum við þarna hvað heitir það? Það heitir Tunglsjúkanætur, já. Tunglsjúkanætur. Af því að klukkan var þetta. Af því að klukkan var þetta. Af því að veðrið var svona. Af því að veðrið var svona. Aðeins þannig passa ég heim. Aðeins þannig passa ég heim. Eins og föt af manni. Eins og föt af manni sem ég þekki ekki neitt. Sem ég þekki ekki neitt. Ég veit ekki hvernig þau fara mér. Ég veit ekki hvernig þau fara mér. Hvort þau eru lítið eða stór. Hvort þau eru of lítið eða of stór. En séu þau að manninum þínum, þá er þú komin mín og segir honum það. Sjálfur ligg ég hér eins og skip á botni hafsins. Ég man ekki hvenær ég sökk, en þú getur eflaust legið því upp í bókum. Ég mæli með háskólabókasafninu.